uh, Journalist Association for Assam Mateti Hek Penjafa Karbi Anglong District Committee Puthot Kimi Keseng tu mate pini body reshuffle dolo lasi lake isia kimia song kali aprang mentado ang bongolam abedet lasi pini bangke puthot so song kapang tang tuya pansi pini nili tadak chiton lo nili Central Committee long Chief Advisor lasi pini dak body reshuffle long mesen pen chun lo lasi nona kimi song ga chariya phan dak District Committee ga chariya phan mai phu pen chun bang wai lo la pen dak athe pi mata mut pi ke en ga lan lo japa ke pherang ke tum kisung ke boy katora ahut karjap tunji isia phan isia hongklam athe pherang ke tum pulonan dak ili tum chethak jam dolo pherang ke tum han ka pangrum eklai vet ke do pensi journalist atum mate pherang ke tum kisung ke boy apen komame ke ther ke hap puse tami ka charjap dun thekji laso phanlo lapen ason kisung ke pho ho koname peni so det punoi ha konane peni ajat law and order pen punoi mate natural ke so yat punoi hala he anong ta karjap dun thegia phan pin isivet karjap je phan sika dog beta cherai lo lapen ke jafa pen ke la ke manga ting ben si arjap thepji pulona nang ke bang journey ta journalist atumang bong peni kisung ke boy ke do pulote dak charjap dun po pen konane kisung ke boy ke pho komame pen kelangon event puno mania ning nang ki hopen puno ya long sitame journalist do ana phan ka pangrum isivet aklai ke do ye phan kar jap thipen ka che song ya phansi la se arjap lo la se pini ka dogo we dak nang che todun dak house thong kep le kai do social media print media electronic satellite channel la he pangrum pet ben thong kep bak le kai do la se lai ka pe tum pen pini ke klem ka che song pang tang po pusi nili hin pen ta ning ke lo la pen ke wang jar ni mesen ben ka chari phansi nili ka do we pen da hir jume pilo la pen ke wang jelangar ni rat de da tum ansita nang chitu nang sherap dunji atike isi hamphang isia khai phanda mesen ji pulote hamphang atum ta isi ka cherap dun do nang po pen perang ke tum ta rada phan gupi ko sona ke mema ke plak ke plek awe pin pen angbong pherang ke asaya mu ateng ben ke chelem karjap thegi la pen si khai long ring thur po niling ining thel to pini la bangso Jaffa tum long reshuffle body reshuffle along pini nili mai phu nilphan chedon servant si pini nang pilo lapen secretary lape lage dj rong hang phan si pipon lo lasi mupen da iltuma central committee long chief advisor sa medolo iltum long mai long lasi koson si pherang ke atum eklai vet ke dojima lapen non molom ngili tum penelong sita mega ham phang long sita me penagan pherang ke phanil tum ke ther ke hap sita medulo asila bang solong hili tum eklai vet pen karjap don thebi phan pinila solong sita me tum bidi sore che than ponlo lasi muke bangi ani sita mege tum anso se pherang ke ang bong kachar jap don thebi phan sin tum pini akemang mc pinila bang so reshuffle body reshuffle mai bangke deng ponlo chopu